lawm, coob npaum no lawm ib lub Hmoob na. Pob thoob daws cuag no, nqa tsis tau, ib leeg nqa tsis tau, mas coob tshaj plaws lawm. Dai dub vog cuag no xwb, leej twg nyiam noj thiab leej twg ho nyiam no los ho tiv tas kuv tshooj YouTube no, tiv tas kuv tshooj YouTube no tuaj nrhiav kuv mam li coj nws mus noj na. Coob tshaj plaws lawm, teb chaws no cuab ntses mas mag tshaj plaws lawm, tus dej zoo no xwb tab mas cuab mag tshaj plaws lawm, pob thoob daws cuag no xwb lawm. Yeej tsis luv qhov no li, ib lub ces yeej dai dawb vog cuag no, yeej tsis luv li. Mag coob tshaj plaws, ib lub no ces ib kawg kiag lawm no na. Ib lub mag npaum no lawm. Ntsis lawm, ob leeg nqa tsis tau lawm, nqa ces ua nws tshee tshee xwb, ob leeg nqa tsis tau lawm. Ib lub no, ib leeg ces nqa tsis tau lawm, ib leeg ces tsis hais qhov nqa li. Ib leeg ces tsis hais qhov nqa li, nqa tsis tau li. Mag coob npaum no lawm ib lub na. Tos peb muaj siab tuaj npaum no thiab. Muaj siab tiag tiag lawm, cuab mag tiag tiag lawm. Ib leeg ces kab nplab sawv tag, kab caj dab sawv tag li lawm. Ntsia lawm, ib leeg ces cuag no li lawm. Nqa tsis tau ntev li, heev kawg los ib ob nas this ces tso hauv. Mag tshaj plaws lawm.